Rwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferḥeḍ, taḍsa ad taḍseḍ akked Nna Zazi. Rwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferǧeḍ, fhama ad tfehmeḍ akked Nna Zazi. Lɛerbi d ccaṭer, Muḥend Imaruṭa, Ḥamid s ugiṭar, tarwa n Nna Zazi. Ǧamila d rrijim, Zahiya tettxemmim, Muḥ gar-asen ihim, tarwa n Nna Zazi. Hey, hey, Nna Zazi. Tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi. Toujours d les bagarres. Hey, hey, Nna Zazi. Ɣef uxxam-is teẓwer. Hey, hey, Nna Zazi. Meɛna ul-is meqqer. Hey, hey, Nna Zazi. Tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi. Meɛna ul-is meqqer. Anwa akka yessewwen llubyan-agi? D nanna-k Ǧamila, i wakken ad twaliḍ ifassen i tesɛa. Ayɣer ɛni tiyaḍ ur sɛant ara ifassen? Xaṭi, mačči akken i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ameɛna lmakla yiwen kan i yesɛa lbenna weḥd-s. Ayen, la umi d-nnan taẓidat ma akka theddremt aṭas. Eh, tifettusin n nanna-k Ǧamila. Zeɛma kunwi, lmakla n Zahya, ula ma seg ad teččeḍ s iḍarren-ik, wakken bninet. Ya. A keččini susem kan. Axaṭer keččini tettesseḍ kullec. S wayen yelhan, s wayen diri. Ad ččeɣ, ih. Ahaw tura ma yella tekfam i wakken ad nruḥ ad nwali Lanjiri. Ixṣ-ik ad nelɛeb, Ḥamid. Ass-agi, ah. Awah, a yemma, nekk ur ččint ara tinzerni. Cikkeɣ ad xeṣren, ah? Ad xeṣren? Lanjiri ay xeṣren! Ad terbeḥ! Ad terbeḥ, yerna tiṭ-ik tettwali! Lanjiri! One, two, three! Viva l'Algérie! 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 Acu ad tleɛbeḍ s uqerru-k? Teẓriḍ belli nezmer ad s-tleɛbeḍ ar kullec ḥaca l'équipe nationale. Yemma, yak lukan ad tleɛbeḍ l'Algérie akked le Brésil, ad k-d-tini l'Algérie yerbeḥ. A Ǧamal, dɣa tura, les films turcs. Dayen, bdan les matchs. Tefka-yasen yemma Zaɛzi carton rouge. Ḥeqqa, imi d ḥeqqa, axir lmatch. Lhi-d keččini d yibkan-ik, kečč. Lḥemdullah. Ṛwiɣ. Anda terram yemma-s n la commande-agi? Ẓriɣ. Wala teẓram belli ad d-yemmu yakina, ilḥu kan s la commande. Amek a xedmeɣ tura i film turki? Nekkini, ur d commentaire i yefkan, ur ttwaliɣ ara. D commentaire i iberzen deg uxxam. Aha, mi twalam belli lḥeq-d lweqt, les informations i s-tefrem. Teɣra les informations i kečči. Kenwi. Ulac la télécommande, akken télévision. Nna Zaɛzi, ya ass-agi lḥelqa laxira film turk. Ass-agi lḥelqa laxira film turk, ruḥ wali-tt deg uxxam n baba-m. Axaṭer ass-agi lḥelqa laxira n lmatch n Lanjiri. Ay, mazal ur k-ttwaliɣ ara. Crise, kečči. Dégage akkin. D acu tebɣiḍ? Qqimi. Ha, Ḥamid. I leɛnaya-k, err-iyi-tt. Nadi-t anda akken i s-tlɛeb Lanjiri, ɣiwel, ɣiwel. Ṣafi, ɣur-m i tella yemma, nekkni si ṣṣbeḥ ad nettqellib fell-as. Lukan ad wen-tt-fkeɣ i kunwi, tili ur ttmuquleɣ ara ayen bɣiɣ. Ha, nniɣ-awen ddeqs-aya segmi yebda lmatch. Ha, tura kan i yekkumaṣa yiwen. Déjà, wagi mačči d lmatch akk. D acu-t ihi wagi mačči d lmatch? Yebki. Yebɣa kan ad m-d-yini a yemma. Wagi d lmatch uheggi. Ssewjaden iman-nsen. S tṛumit qqaren-as match amical. Yah! Ihi Lezzayer tlɛeb akked Marikan a mmi. Ala xaṭi, Mikel, mačči Marikan. Uhu, Mikel, mačči Mikel. Amical. Amek akka? I kemmini seg melmi akka ssneɣ taṛumit? Oh, susmemt, ǧǧemt-aɣ ad nwali, susmemt. راح تكون داخلة هذه الركنية من دون شك، فعلا في القائم الأول، ولكن تخرج بشكل قريب، قريب. منذ البداية حفيظ. نلاحظ بأن للموسم الثالث هذا الموسم. Dégradation, ameddakel-ik atan zdat-k, dégradation. Ah, ya Rebbi, a s-id-wwin ijewwaren am igad-agi. A wigad-agi ifedden warrac n lḥuma. Ma, ma, wigi d lɛeb, ma. Ayen a yemma d nekk i d l'entraîneur. Wwin-ten si l'espace. Ya, ama s la planète-nni Mars. Acu awen-iniɣ, Ṭṭurk ulac, ulac, meqqar ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ axir. Allez, ttṣawa ɛla xir. Ah, Rebbi ya. Lakin nekkini ẓer ur ḥmiɣ ara lmatch. Nekkini d argaz, ḥmiɣ ara lmatch. Ifkan, vive Ifkan, vive Ifkan, vive Ifkan. Ruḥ ad iḥaq Rebbi turin-ik, ruḥ. Argaz. Lɛerbi! Bon, ruḥ kan, ruḥ. Ur tettɣamaḍ ara kečč ar deg lmatch. Acu lmatch? Waki. Akken ur ttferriǧeɣ ara lmatch, sɛiɣ lxedma azekka ṣṣbeḥ. Bonne nuit. Bon match, hein? Ah, bonne nuit. Rebbi, ili tilifuni. Ur tsetḥim ara. Wallah ma tesɛim nnif. Lɣaci ad tsupporti l'équipe-nsen, kunwi ad teṭṭsem. منذ 45 يوم فقط حسب التقنيين الهولنديين اللي وضعوا. One, two, three, vive l'Algérie! One, two, three, vive l'Algérie! One, two, three, vive l'Algérie! One, two, three. Bonjour fell-awen. Xir ɛafya. Tella lqahwa? Ata lqahwa. Oui. Ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen. Lxir ɛafya. Iḍelli, iruḥ-awen yiwen n lmatch. Aha, ur teqqar ara kan terbeḥ Lezzayer. Ah, terbeḥ 2-0. Cḥal? 2-0. 2-0? C'est pas normal. Mais wala c'est un match amical. Ad rebḥen ad xesren kif kif nekk ɣur-i. Dégoûteɣ les matchs-agi nekkini. Seg wasmi kumasan ulac acu nwala yakk. Ini-as akkagi i yemma, mačči nekkni. Ad s-iniɣ ih, ayɣer ur s-qqareɣ ara? Ad s-tiniḍ? Ad s-tiniḍ i Nna Zaɛzi. Nna Zaɛzi. Yella wudi? Atan wudi. Ḥamid. Ḥamid. A Ḥamid. Anɛam a yemma. Err-d awal. Anɛam a yemma. Ḥamid, ini-yi-d kan, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, yeɛni, lmatch n yiḍelli? N ṣṣeḥ niɣ ur fhimeɣ ara, amek? Rǧu a yemma, mačči akkagi. Tura, nitni ad leɛben akked wiyaḍ akken ad heggin iman-nsen i teqbuct n ddunit. Ma yella rebḥen, atan ad ɛeddin. U ma yella xesren? Ah! Awal-agi n tixsart ur ḥemmleɣ ara ad s-sleɣ deg imi-k. Acḥal n tikkal i k-d-nniɣ awal-agi ɣas ttu-t. Aw, l'Algérie leɛmer texser, ad terbeḥ. D tidet. Qqim, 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 qqim. Ẓriba. D acu k-yuɣen? Atan d acu i d-sliɣ di berra. Sliɣ-d i lɣaci heddren belli Lezzayer mazal cwiya lmatch kan ad tkalifi. Ya, anda tesliḍ akkagi a mmi? Sliɣ-d i lɣaci i d-iɣran deg ujurnan, umbeɛd sliɣ di nekkini. Ya, aslama-inek, aslama-inek, imi d-tewwḍeḍ s axxam tenniḍ-iyi-d annect-agi. Yettusemma l'Algérie ur teẓri ara s wannect-agi. Alamma yeffeɣ-d deg uǧernan, niɣ? Ḥamid, ini-yi, melmi ara telɛeb? Azekka ma yebɣa Rebbi. Azekka? Ih, azekka. Ayɣer ur yi-d-tenniḍ azekka? Ih, aqquran-agi! Ibkan, axxam n yibkan! I kečč, acimi ur s-tenniḍ ara belli azekka ara leɛben? Yak teẓriḍ nekk ur ttabaɛeɣ ara les matchs. I kečč anda teẓriḍ belli nnan-d akka deg uǧernan? Belli ɣaci kan imi sliɣ di berra belli nnan-t-id deg ujurnal, nekk wwiɣ-t-id dayakini. Safi ma skaddben tumneḍ. Nekkini d ttabaɛeɣ les matchs nekkini. Axir fell-awen. Axir lɛafya. Axir lɛafya. Amek iḥeqqa? Iḍelli, amek iɛedda lmatch-nni? Nerbeḥ neɣ nexṣer? Asma, awal-agi n lexsara ur t-id-ttɛawad ara. Nekkni tenna-d yemma, l'Algérie ur txeṣṣer ara. Donc, ulac lexsara deg uxxam-nneɣ. Safi, ihi nerbeḥ. One, two, three, vive l'Algérie! One, two, three, vive l'Algérie! Ha? One, two, three, vive l'Algérie! Ha? Texṣer l'Algérie! Attan yemma-twen tikla tferfer si lferḥ. Ameɛna sani truḥ akka? Truḥ ɣer l'Algérie. Mais tqid lḥaǧa ur tt-fhimeɣ ara. Ini-d kan, nekkni di la télévision neɣ di texxamt, yak xeṣren, yak? Ukleɣ-ak Rebbi. A winna, lmatch n yibkan. Eh? Safi mačči kif kif. Ala kif kif. Wissen ayɣer akka yemma Zeɛzi teffiɣ ara si texxamt-is. Segmi nečča imensi ur d-tban ara. Aq teɛya, ṭul n wass berra. Ur d-nnejmaɛ ara armi d 4. Nekkini bɣiɣ ad ẓreɣ, aniwer akka truḥ akka? Attan truḥ ɣer xalti Feṭṭa. Amek, xalti Feṭṭa? Ih. Acu ara txedem akka ɣur-s? Amek akka ur truḥ ara ɣer xalti Feṭṭa? Mačči d win i d apṛublem. Imi d ayɣer ur d-teffiɣ ara, teqqim cwiṭ yid-neɣ tura. Ha-tt-an tusa-d. Ay arrac, ay iwrac, a tiqerray n wemcac, wwiɣ-awen-d lehdiya. Ḥamid. Ata dagi. Ṭṭef-it, ṣṣefa. Muḥend, ṭṭef-it. Larbi, ṭṭef-it. Oui. Ula d kennemti, Ǧamila, Zahya. Présent, présent. Wwiɣ-akent-d. Muqel a yelli acu d-wwiɣ. Papa. Zahya, čif čif. Papa. Ayɣer akka yemma? Wiyaḍ tewwiḍ-asen-d les survêtements, nekkenti tiqendyar n Leqbayel. Kul wa d sseɛd-is a yelli. Ad kem-teɛǧib ara. Awer tawḍeḍ kemmini, ma s-tesɣam tacekkart, déjà aql-ikem-id acki kan. Taqendurt n Leqbayel, n nnif, d lḥerma, d tirrugza, yernu atan deg-s lelwan n tmurt-im, tafunast. Aḥeqqa kemmini tagi am iliqen bien, a xayli, ah. Ya mama, ya mama, afk-aɣ tagi, allez. Allez, one, two, three. Viva l'Algérie! One, two, three. Viva l'Algérie! Awi, ma yekkac kedder, am swaswa. Ya tamurt-iw ɛzizen, ya aseggas-agi inem, ya d kemm i ɣ-yesdukkulen, teḥyiḍ-aɣ-id asirem, ya d tata-k i d-iḍallen, ya d nekkni i d-yuɣalen, ya d tata-k i d-iḍallen, ya d nekkni i d-yuɣalen. L'Algérie. Tura kemmini ɛni tesɛiḍ akk imensi? Acu imensi? Ass-agi d lmatch. Tenna-d akkagi Nna Zaɛzi, ulac imensi. Tenna-d akka ur tessewwayemt ara imensi alamma yekfa lmatch. Zzi-d akka. Ẓriɣ nekkini, ma ur ččiɣ ara akk imensi, ur ttwaliɣ ara. Wala keččini. Dayen, berka-k, berka-k. Kker, kker, els ačapun-ik, heggi iman-ik. Aql-aɣ nuɣal-d ar wurar, ulac win aɣ-iḥebsen. Ya ncallah ad idum sser, ya d-zun Izzayriyen, ya d tata-k i d-iḍallen, ya d nekkni i d-yuɣalen, ya d tata-k i d-iḍallen, ya d nekkni i d-yuɣalen. وتعود الكرة إلى رمي التماس. كرة خطيرة جدا، ها هي لكم من جديد ملعوبة بطريقة جيدة، الرأسية من مطمور والدفاع. One, two, three. Viva l'Algérie! One, two, three. Viva l'Algérie! Attan la Coupe du Monde! Akka ad teqqim tarix di tmurt-nneɣ! La Coupe du Monde di Lezzayer! Yakk d Bicbic awraɣ. Attan Zeɛzi sani truḥ ad tawi la Coupe du Monde. One, two, three. Ah, ya Rebbi. Ula di targit ur ɣ-ǧǧan ara ad nawi la Coupe du Monde. Aya, nruḥ ad nwali anwa. Aya. Aya, aya. Wa, aql-aɣ-n. One, two, three. Viva l'Algérie. One, two, three. One, two, three. Viva l'Algérie. One, two, three. Viva l'Algérie. One, two, three. D lxir. D acu yellan? Acu kent-yuɣen akka? Acu lxir d-yeggran? Ayɣer, acu yeḍran tin? Ha lmatch-nni n yiḍelli. Match n yiḍelli? Acu t-yuɣen daɣen lmatch? Annulé. Annulé? Am d-nnan annulé. Ah, berka kemmini. Amek akka tẓiḍ annulé? Ah, ya xeṣṣar n Zazi! As-ɛiwden, as-ɛiwden. Anda i teẓriḍ kemmini as-ɛiwden? Wi m-d-yennan? Ǧurnan, lexbarat, le Poste, télévision, qqaren yakk as-ɛiwden. Ah, ddunit akk tenneglab, ḥaca kemm i yesrin ara. Anda teččuḍ aqerruy? Ah, berka, lmatch annulé. Annulé lmatch, yemma-t yemma-k twala. Ffɣemt. Ffɣemt. Leɛmer i d-tewwimt lexbar yessefraḥen. Ffɣemt. Ffɣemt. Match annulé. One, two, three. Darbi. Ffeɣ. Muḥend. Ffeɣ. Ḥamid. Ṣubbet. Ma yekker waḥ glu-d yes. Xir ay. Aha, d lxir kan. Xir mɛa ṣṣbeḥ. Lxir. Ddunit tessisafir ɣef ɛafir, kunwi ur teẓrim. D lxir kan ay. Lmatch. Yak nerbeḥ iḍelli. Trebḥeḍ acciwen, ma teṭṭseḍ, txucceḍ. Amek i akken akk i nezha lmatch iḍelli? Lmatch n yiḍelli annulé. Eh, bien sûr, ça d acu ẓra. Ah, gan ma mi tcufem. Ḥamid, ruḥ keččini ffeɣ ɣer berra. Necnec-iyi-d mliḥ, muqel-iyi-d lexbar iṣeḥḥan. Kečči, yumneɣ, hayya. Ok, chef. One, two, three. Viva l'Algérie! Viva l'Algérie! One, two, three. Viva l'Algérie! Kunwi annulé, yak? Acu meɛna annulé? Axṣar mliḥ. Ih. Ahat yusa-d Ḥamid. Ih, ini-d, ini-d. Amek lmatch-nni? I melmi? Ad d-qqaren. Lmatch ass n azekka di Omdurman. Omdurman? Anga d-tusa Omdurman-agi? Anda ẓriɣ ayi? Yak ẓriɣ nekkini xḍiɣ lǧuɣrafiya. Umeɛna di l'Afrique i d-uzekka. Ad teqqareḍ s lazekka? Kker ihi, acu tettraǧuḍ? Lḥu neɣ ruḥ. Wissen acu txeddem akked Ḥamid? Wah, ma ẓriɣ. Ad yili Rebbi yid-neɣ. Ẓriɣ nekk acu i d-icebba Rebbi. Icebba-yi-d Rebbi deg ccɣel am akken tezɛef imi annulé lmatch n yiḍelli. Ayɣer ɛni la fin du monde? Ih, rnan-am Zaɛzi la fin du monde. A yemma, acu? Anda ara tleḥḥuḍ? Ad ruḥeɣ ɣer weltma Feṭṭa. Ad bɣiɣ ad s-ɛeddiɣ yumayen, 3 yyam ar ɣur-s. Ɛni tehlek? Ad ig Rebbi uqerru. Ayɣer ɛni kemmini alma tehlek weltma ara ruḥeɣ ɣer ɣur-s? Ḥaca, ḥaca. Ad yeddu, ih. Bien sûr ad dduɣ. Yerna nesɛa lmatch akked Dada. Ɣur-kemt axxam tura. Asen-d axxam. Hayya wlid, hayya. Ṣṣraḥa, xalti Feṭṭa, ur fhimeɣ ara melmi akka d-tusiḍ ass-a. Ahat tqelleq si lmatch. Swaswa. Awah, xaṭi akk. Mačči d annect-agi akk nekkini akk. Nekkini mačči d annect-agi akk i ttxemmim akk nekkini akk. Teẓram d acu cukkeɣ nekkini? Ahat yemma-yagi-nni truḥ ad s-texṭeb. Bada a Ḥamid-nneɣ. Tma kečč dagi i d-ufit. Nniɣ-as ahat. K-id-waliɣ. Kan ad tsusmeḍ ay axir. Teɣli ṛṛeḥma mi truḥ yemma Zeɛzi seg uxxam. Wellah ma tili deg uxxam ala ccwal. Ɣiwel, ɣiwel, meqqar ad nprofiti ad nwali musalsal. Meɛna attan ur d-tsawel ara yakk ad nẓer ma ça va i tella, ma tura-d lḥeqq. Ur d-tsawel ara. Nettat ay isawlen. Nettat ur tessexṣar ara ula liniti fell-anteɣ. Nekkini wellah ar bɣiɣ ad siwleɣ ad ẓreɣ ma ça va neɣ xaṭi. Nekkini wellah ma ssexṣareɣ fell-as duru. Nekkini ad as-siwleɣ. Allô? A tuker-as yiwet n tmeṭṭut. Melmi ara ikumansi tura lmatch-agi-ni? Nekk ur fhimeɣ rien du tout. Acu truḥ ad texdem yemma ar xalti Feṭṭa? Wellah d nekk ar d annect-nni i d-tufiḍ wehmeɣ. Ẓriɣ i werna nekkni, nekk ar xalti Feṭṭa. Nekkini mačči akk d annect-agi i yi-ijinin. Acu kem-ijinin? Si ṣṣbeḥ mi d-kkreɣ sawaleɣ-as, yugi ad iɛeddi. Ur tewwi ara chargeur, ixsi-yas, d aya. D ṣṣeḥ, ula d nekk akken i xemmemeɣ. Mais lumeɛna daɣen kunwi, ilaq ad tettxemmimem ciṭuḥ. Yah. Ih. Ahat sefhem-aɣ-d a wagi yettxemmimen. Ih, ad tmettu a sidi, ad s-nini yemma-agi, iruḥ-as uchargeur-ines neɣ ukren-as. Ih. Mi daɣen teẓram belli yedda yid-s umxix-nni yesɛa akken Ḥamid, acimi ur s-tsawlem ara? Ula d netta sawleɣ-as, yugi ad iɛeddi. Ah bon? Susmet tura, atan yekkumansi lmatch. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferḥeḍ, taḍsa ad taḍseḍ akked Nna Zazi. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferǧeḍ, fhama ad tfehmeḍ akked Nna Zazi. Lɛerbi d ccaṭer, Muḥend Imaruṭa, Ḥamid s ugiṭar, tarwa Nna Zazi. Ǧamila d rrijim, Zahiya tettxemmim, Muḥ gar-asen ihim, tarwa Nna Zazi. Hey, hey, Nna Zazi. Tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi. Toujours d les bagarres. Hey, hey, Nna Zazi. Ɣef uxxam-is teẓwer. Hey, hey, Nna Zazi. Meɛna ul-is meqqer. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferḥeḍ, taḍsa ad taḍseḍ akked Nna Zazi. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferǧeḍ, fhama ad tfehmeḍ akked Nna Zazi. Lɛerbi d ccaṭer, Muḥend Imaruṭa, Ḥamid s ugiṭar, tarwa Nna Zazi. Ǧamila d rrijim, Zahiya tettxemmim, Muḥ gar-asen ihim, tarwa Nna Zazi. Hey, hey, Nna Zazi. Tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi. Toujours d les bagarres. Hey, hey, Nna Zazi. Ɣef uxxam-is teẓwer. Hey, hey, Nna Zazi. Meɛna ul-is meqqer. Hey, hey, Nna Zazi. Tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi. Toujours d les bagarres. Hey, hey, Nna Zazi. Ɣef uxxam-is teẓwer. Hey, hey, Nna Zazi. Meɛna ul-is meqqer.